Voy a leer tres poemas de mi libro La mitad opuesta. El primero se llama Manos sobre humo. Los doctores advierten que se debe cuidar el corazón. Parecen un tratado de filosofía esas palabras. Entre tiernas y fuertes, lo que invisible nos cuestiona está siempre para nosotros. Las manos sobre el humo son una figura válida para este asunto de la salud y la estancia, no apagar sino encender en el acto de unirse humo y mano. Los dedos se suceden en brisna de una infancia modificada, al pie de un humo azul, o dorado, o verde, o anaranjado, o roto, o compuesto, o infiel a su memoria, o fiel, o candoroso, o ruin, o la estela que hiere al ver su belleza en filamentos de un cuerpo en llamas. El pez puede intuir carnadas y sin embargo en ocasiones las atrapa para sentir el agua desde otras formas, mostrarse, mas no esconderse en el borde mismo de un sombrero bajo su ala a guardar el frío, alterar la suerte para que caiga en pares, escribir poesía bajo unas manos muertas. El segundo poema se llama Goleador. Una mano no abarca el destino, barco sobre rieles y sosiego en voces juguetonas, línea oblicua de la memoria cuya función es traicionarnos, somos estructuras emocionales en transición. Reposo, dice el doctor que ha venido a casa, renunciar no es una marca. Ayer en terapia contaron que muchos pacientes debido al dolor piden desesperadamente ser amputados. Recordé a Gabriel Batistuta, qué goleador. Agujas de muchos colores, que no falle el humor y mucho menos la belleza amatoria que no es símbolo ni refugio. Mirada libre y dispuesta, la enfermedad es un gran monstruo blanco que come cuerpos y también nimiedades que te va acabando, pero si la dejas fluir, limpia una estancia demasiado llena. Entonces las rencillas absurdas, los egos inflados, el flagrante egoísmo, se esfuman sin parpadear. Aunque no puedas moverte, los días están ahí para maldecirlos y quererlos en la inmensidad de algún detalle, que cambie lágrimas por goles, de arco a arco. Para no irnos de esta función en paz. Y el tercer poema se llama Decaer. Se acaban los libros, la lectura de madrugada, se gana espacio y la sombras se hace trizas, donde encallamos las vidas para pescar un albur. Se han intentado ya todas las medicinas, la alternativa tradicionalmente nueva o vieja de culpas y cegueras. Metales, pastillas, acupuntura, remilgos, láser, inyecciones, terapia, ruido de fondo, todo funciona y no. Ya depende de cómo y para qué. Que unas manos inventadas tomen la palabra y dibujen trastornos y alegrías en una pared cercana. No hay que decaer, es verdad, aún decayendo. Cierta fe precisa la incontenible gracia, mutar en otros sentidos sin perder lo que jamás se vio. El dolor es mortal y ahí pierde lo aprendido, revelaciones como un pliegue, un muro sin lamentos. La madrugada es una fiesta de vagones azules, de estrellas lanzando directas, partes de un yo entre la marea y la sorda frontera, de un lugar que se supone mejor o distinto, baraja Dios cartas sin haces para golparse o vivir en su sonido.